Sampai lokasi mikat ini teman-teman ya. Ini lokasi kita mikat sore ini ha. Lumayan mantap sih lokasinya. Kita coba cari tekukur yang mantap di sini teman-teman.
Pliko. Nhân asal pasang tuh. Asal pasang tuh. Ketung lagi mak, mah. Pasang dia sih. Kita di dia mengitip. Oh sana mak. Pasang mau.
Belnya sudah turun teman-teman. Sama pikat sinaga. Sayang tidak kita buat kamera. Ini ya. Ini keseruan kami mikat teman-teman. Ini target penguku ini teman-teman. Di laman pertama tadi sudah sempat tarung dengan si palak ya teman-teman. Hampir terlilit. Oke teman-teman. Sudah berantem lagi teman-teman. Wih. Sudah berantem teman-teman. Sana teman-teman. Aduh gak nampak teman-teman. Dari dia doh. Wih. Tolak doh pikatmu. Pukulannya kena, dapat teman-teman. Tengok tuh lari. Aduh, dapat teman-teman belnya. Aduh, aduh. Aduh, ini teman-teman ya. Ini BL-nya udah hampir kena tanpa racik tadi ya sama pikat kita si palak ya terlilit. Cuman waktu kita mengejarnya terlepas teman-teman. Dan dia nggak berani lagi turun sama si palak teman-teman. Makanya kita ganti dengan pikat sinaga sama si turbo. Mau turun tapi jauh deh teman-teman. Turunnya dari sini langsung jalan. Mantap doh. Suara si Bongor teman-teman. Tapi pukulannya gila teman-teman. Penguku juga. Perdorokan. Gila teman-teman. Udah tengah hari nih teman-teman ya. Jadi paslah kita istirahat dulu. Penting ini poin ya. Poin kita untuk setengah hari ini. Kita bertiga memikat ya teman-teman ya. Nih dengan si naga, tapi ya. Bergihin ya. Oke lah teman-teman. Ini poin kita siang.